Kardom don marli atum, pini lethot setame neli social media chatai along puthot vangthulo. Lasi neli men Soren Bey, neli APHLC along Langhin constituency committee along neli spokesperson mate lamjai sarpo arpu klem abangphu. Lasi pini lethot setame neli social media chatai along puthot vangthulo. Lasi social media chatai along puthot neli kevangpon athepi alamthe abangke lahenlo, je labangso achiklo tarik 4 di penaplo, pini tarik 3 lo, penap ke tarik 4 lo. Labangso arni alanglitum la BJP ruling party di council abitung atum Team Karbi Anglong pu alanglitum Purthimi akemang pu pen Jaipong Pathu Aklam along alanglitum isi ameipi padoponji. Si labangso ameipi along ilitum kachetongdun nangji ma, kachetongdun nangne ma, halabang ilitum methang along le chimunthi nang sitame, labangso alanglitum ilitum aphan ladak Jaipong arat atum aphan nangkelang ko-an ma, nangkelangle ko-an ma, laso alamthe aputhak apot abangsi neli lamthe paklarpon ingtung. Lasi pini social media chatai along neli kevang abangke, je komatne abangphu abangphi ilitum Langhin constituency along kedoprong a-Karbi atum je, itum penap labangso Purthimi akemang pu along, labangso amei, labangso BJP a-ruling party pen labangso amei kebi along ilitum chetongdun nangne mate kengkam chejordun nangne, halaso keteng kekhang aphan le neli social media along kevang kali. Si emethang methang chematha pen nanglitum kengkam chejordun sita chot, thang alam ave, puvoiphit sitame ilitum kemanghudundedetji aphan puthot neli social media chatai along puthot vangthulo pini sitame. Lasi la neli puthot social media along pini kevangthu alamthe abangke kecheng pen kejut nanglitum karju theiji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Lasi athepi alamthe puthot damthule nang, non neli ahin pen kepaklangponji alamthe abangke lahenlo, je ilitum kemathadam akenangsot kedamtang apor ningkan 15 Congress sorkar nangcharidet pen aphi non BJP atum nangchari, ningkan 10 soselo non ningkan 15 keplengthupo. Tangte ilitum Jaipong arat punon, Maibrik arat aphan punon, di ilitum part of Samelangso arat aphan punon, lapen ilitum dak Lutchinlangso arat aphan punon, lapen Salvor arat aphan punon, ilitum Langhin constituency arlo kedoprong a-Karbi atum kopilo ilitum ale kelongdun. Tangte komatne abang matha tahai kopilo ale kelongdun pulote ilitum ale kelongdun ke aso asasi longdun chot. Konane Orunodoi long-ondok hala kali. Konane hemso long-ondok hala kali, konane job card netum long-onverlo hala kali, konane PM Kisan netum long-ondoklo hala kali, konane netum old age pension long-ondoklo hala kali, itum akenangsot athepi alam dolang. Akenangsot lapen itum main kopilo ilitum akenangji ke, halabang ilitum munthi nang lapen kopi akenangji pen le ilitum longledet pen kopi apot ilitum kepaphihuplo, halabang ilitum munthi damvek nanglang. Lasi ilitum kepaphidun hup abangke athepi ke abangke lahenlo. Ilitum Jaipong along 30 bedded hospital pini arni an doctor inut theklongle, MBBS inut ave, nurse inut ave, specialist pini inut ta theklongle. Labangso hospital labangso 30 bedded ke pini arni an abangke ingnam atum, ingnam api kedo ahem pamandet lapen marat mareng api ahem pamandet. Ajo phirlo ba anerlo sitame inutvet kedam ke lapu-an ilitum sitame asang doset an nangpamandet. Kopi apotlo? Lake BJP asorkar atum nangchelang chokche apotlo. Laso dunthu damthulo nang, damthulo nang. Ilitum pirthe along emek kachechar nangji, kepaprangdun nangji, ketok kelang ahin pulote itum school lapen college ilitum mesen nangji, higher secondary mepik nangji. Tangte kedamtang apor neli social media chatai along paklangponthulo. Hala higher secondary ahem a-building kopi apot pini arni an ladak sita son athaklo, ingnam api atum kedo ahem ason pamandet, marat mareng api kedo ahem ason pamandet, Jaipong higher secondary along sita. Kopi apot pini arni an papleng thekthedetlo. La-an ningkan 10 soselo ningkan 15 BJP asorkar nangcharidet lapu aphanlo ma? Halabang ilitum munthi dam nangji lapen jongdam nangkokji. Lapen cultural hall Jaipong along, di Jaipong Pathu Aklam adung alongsi anunjok ta ke-elo pini angru vanglaplo, iron he. Di angru vang-etlo pini arni anunjok ta kekrep thupo henolo. Te labangso a-cultural hall konatlo? Ilitum ekhei ta reng nangji, ejutang reng nangji, ejubat me nangji, kadokave pulo cultural hall ave, kosonlo ante? Pirthe ke ketok kelang do nangji pulo, pirthe ke me nangji chok nangji pulo ante kosonlo? Ilitum higher secondary ahem ave. Tangte ilitum keso ke-un-e pen, ilitum bimar hajar pen ilitum chepajok nangji pulo pini hospital along MBBS ave, doctor ave, specialist ave, nurse ave, konatlo ilitum kereng lang? Lapen pini arni an kedo kedam aphan ajo phirlo joike nangji pulo ilitum tovar ave, konatlo ilitum kereng lang? Tangte ilitum puthot jongdamthule nang labangso tovar konatlo kave ke, rong arlo atok anu anta ilitum sob inghan atovar saide. Non het keso ke-un-e chepon nang atovar kali. 108 emergency ambulance agari nangkelut un atovar kali. Neli ningjeverlo kaike sitame. Maibrik ahavar along non, Jaipong ahavar along punon, Salvor ahavar along punon, lapen Lutchinlangso ahavar non punon, part of Samelangso ahavar non punon, ilitum along mesen atovar pini arni an ave. Labang ilitum thekdaklo. 108 lapen emergency agari kelut un atovar kali lahai ke. Lapen non ako puthot jongdamthule nang, Jaipong up to Lutchinlangso kilometer 20 tuji labangso atovar labangso kedo kesung ke sorkar atum kachini pame pini arni an ningkan 10 lapen ningkan 10 par-et pen ningkan 15 nangkeplengthulo, non nangkeplengthupo, pini arni an alanglitum me lang ave haladak. Lutchinlangso ahavar arat atum kedo kesung alamthe madu sitame chinidam pame pute ilitum emekkri jangring khangjangji. Nang mobile phone endetlo, 5G no, 4G no, 6G no, 10G no, hala dak ke aphone aplang ponlo, hadak ke network avelo. Luchin Langso ahavar along ke. Nangli lang nangji ke di pute lang ta hadak ke avelo. Nangli me nangji ke di pute me ta hadak ke avelo. Lapu-an akedo kesung. Jongsi non het jongsi komatne jongsi osomar chopathe so-arlo atum akeso, bap akaprek akaprek akeso punon peja-e pensi alanglitum charchongsi lata Langhin hospital along an alanglitum chepon nangji. Tangte Langhin pen Jaipong adak kilometer 20 pulo tangte Langhin pen Jaipong adak an ke kilometer 10 dolang. Tangte Luchin Langso ahavar atum ke keso kachelangji aphan, doctor along kepaleji aphan, hospital along kepaleji aphan alanglitum kilometer 30 alanglitum damvek nangji. Charchong ponvek nangpo peja-e pen. Lapu-an akedo kesung dak Langhin constituency along. Kopi apot pini arni an Karbi Anglong along kechari pon a Chief Autonomous Council di, a Chief CM Tuliram Ronghang pini arni an ilitum aphan development nangpi thekthedetlo. Lapen local ladak local EM ilitum along doset Bilimohon Khakalari akengpak nangcheklo hetlo. Tangte Karbi Anglong arlong ilitum Langhin constituency kedo phrong a-Karbi atum akedo kesung EM Bilimohon Khakalari chininedetlo ma laho? Nangtheklongledet ma, amek kechechar, amek tong nangchecharchedet ma laho? Halabang ilitum arjudam nangkokji. Lapen ilitum along ladak local VDC chairman do. Te VDC chairman kopi apot lahai abang nangpapleng pi thekthelo ma? Langhin VDC chairman aphanta ilitum arju nangkokji. Alam abang ke lahenlo. Pen laso dunthu ako ilitum damthu lonang. Ilitum LAC committee, LAC ilitum keparlo abang ke Diphu LAC lo, LAC constituency abang ke. Te laso LAC along abang ke MLA Bidya Sing Engleng amek kangthong, amek kave pen anu kangthong kopi apot pini arni an chekrongdet. Labang ilitum munthi dam lonang. Lasi neli ahin pen kejongdamji abang ke ason dopik, dothopik lang, bonsitame jongdam nangkokji, ining chi-oi nangne ahokpet alam. Lapen adunthu neli ahin pen kejongdam kangtung abang ke lahenlo, emethang Karbi akhei, emethang Karbi alam, emethang elam iki dokok Karbi medium high school pini an anun jok karlo kecholo. Arpong ta karlo kecholo, kekrep thupo. Pini Jaipong ahavar along lapuson Karbi medium ta do. Chijinso meme chejongdam pulo tangte lahai sitame pini arni kopi apot council abitung pen lahai chelang theklo, chelang thekthelo ma? Education department atum lahai chelang thekthelo ma? Lahai development van thekthelo ma? Labang ilitum arjudam nangkokji. Neli pudam abang ke lahenlo. Lapen non het jong lake Jal Jeevan Mission pu. Jaipong along alang ahem tap dolo, alang atengki dolo, a-office ahem dolo, jat dolo, pini arni an kecheng ahut mesen senlo, non aphi henodaklo, ningkan isi dolo, lang jun longle, lang longvangve labangso ahem. Te kopi apot pini arni an ladak a-duty mate amethang akam cheklem thek vangvedet ke pini arni an. Te labangso ahem nangkingham nangnelo, labang le ilitum pudet chok. Lapen ison alamthe abang ke lahenlo, je ladak ko-an ma labangso alang kelongver nangji abang ke pini arni an ke longle. Lasi athepi alamthe abang ke lahenlo, proper development ke ladak Langhin constituency kedo phrong a-Karbi atum ke pini arni an longlelang. Lapen lamthe si neli arjudam ingtung je Luchin Langso ahavar kedo phrong a-Karbi atum la-an akesung lo pini arni an, ningkan 40 ningkan 50 alanglitum haladak rong chokimdet pen aphi. Pini arni an komat a-CEM si haladak kengkam chejordamlo, komat a-EM si haladak cheng kengkam chejordamlo. Halabang ilitum arju nangkokji. Komat MLA si haladak kesung aphan kengkam chejordamlo akeng pen kedam. Kechopadukkrup. Gari motor ke lake cheleng un-e lake theklorlo. Sitame alanglitum amethang aphan, amethang akhei aphan, emethang along Karbi Anglong arlo, emethang Karbi akhei arat aphan akedo kesung jongsi alanglitum chepajokji pute haladak kedo kesung arat atum aphan akesung alamthe arjudamvek nangji, kengkam chejorvek nangji alanglitum. Si pini arni an council kechari atum pini arni an haladak kengkam kachejordam avepinlang pule ilitum chongdamdet sita chok. CEM ta ledamdelang, MLA ta ledamdelang, MP ta ledamdelang, lapen madu sitame hadak ledamdelang pule ilitum chongdamdet sita chok. Lahenlo neli pudam pu abang ke. Lasi ajat le punon neli ahin pen kepudamji pu abang ke Langhin constituency arat kedo phrong a-Karbi atum an aphanta neli ahin pen isi kachiningri abang ke lahenlo, je nanglitum non kevangji MLA election abang ke nanglitum matha pon pame le nanglitum vote pinon, lapen kedamtang ilitum BJP ruling party di alanglitum aphan pahai pen council pacharilo, ilitum amatsi vote kipidunlo BJP atum aphanta, bonsitame non abang ke ilitum BJP aphan vote kipi ke ilitum chokchelo, labang ilitum matha nang. Lasi ilitum APHLC regional political party ilitum chepahaivek tangpo, labangso party haihetik abang ke ilitum ladak ajat a-development ta longlelo. Pini arni ke abang ke MLA election nangtebok ong, aphi ong nangtebok ong, aphi ong nangtebok onglo. Pini ruling party atum ason ason nangkachechak angkung nangletanglo. Tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo, hospital nangpipo, proper education aphan higher secondary nangpipo, mesen aphan nangtum aphan tovar nangpipo, lapuson a-development nangpipo, labang ke nangkachechak thetung ilitum aphan doji, lake ilitum kemanghudundedet nangji. Kemanghudunji akam ave pusi neli social media achatai along lam klardak alam neli nangpilo. Lasi lahenlo, lasi kevangjilang arni abangke ilitum munthi pame nangji, ilitum lasi APHLC Regional Political Party aphan ilitum vote pivek nangji, vote pi pen ilitum pahaivek nangpo. An itik abangke proper development pen proper education lapen proper health ilitum kachelangji aphan sitame ilitum avarsai chelonglelo. Lasi APHLC Regional Political Party ilitum pahaivek nangpo, athepi alamthe abangke lahenlo. Lasi penap labangso alanglitum BJP ruling party atum Jaipong pathu aklam along je alanglitum purthimi akemang pu pen labangso rat ameipi kepado pon along nanglitum dun ta chok, dundedet ta chok, lake nanglitum ning arlo mathadet non, dunri lapen keteng kekhang lahai abang neli